Çax û saxiya we baş be gelî temaşevan û guhdarên Çarpel Medya yên rêzdar. Hûn gelekî bi xêr û hatine bernama danasîna Êzdiyatiyê. Mêvanê me yê rêzdar şêxê me Şêx Xwerêda Xelef teknîk kêmasiyê wî hene. Hala ew ne amade ye. Ez hêvî dikim ew ê karibe wê bigihîje me û bernameyê. Ew jî di destpêkê de pirsgirêkê wî teknîkî hene. Wekî min dixwast yanê berî ku em dest bernameyê bikin me yê daxwaz ji şêxê xwe Xwedêda Xelef bikira ku ewî bi qewlê Kofiya û dû re jî qewlê Bara dest pê bikira lê mixabin şêxê me di teknîkê de ne pêş ketiye. Ez ê wisa ema bi çend sebeqa ji destûra wî nake û bi destûra temaşevan û guhdarê me yê elimdar bin, bi destûra wan be ji bo ku hema piçek bernameyê îdare bikin. Qewlê Kofiya yê ku navê Elyas Xidir Elyas tê de derbas dibe, ez dikarim sê sebeqa ji ba xwe bixwînim û destûra Xwedê û Tawisî Melek. Kofiya têye mezin de baziya li ser dixwinde, pîrê Lîbanan û Giyano Zeynet bi sirra Şêx Hevin de. Oy pîrê ez bim xulam. Kofiya te ye bi terpîte, mêra ji ber dibir nesîb e, pîrê Lîbanano Giyano Xidir Îlyas bi xwe neqîb e. Oy pîrê ez bim xulam. Kofiya tey bi tertîb e, mêra jê dibir nesîhet e, pîrê Lîbanano Giyano Xidir Îlyas bi xwe neqîb e. Çûme diyarê wê nûrê, kela te wê dixurê, pîro Libnano giyano wê li heweşê wê li surê. Eva du sê sebeqe bûn me bi destûra pîrxwedê şêxxwedê da û temaşevan û guhdar yê elimdar bi destûra wan be min xwend. Ez nizanim şêxê me amade ye kerem ke şêxê me? Belê bavo belê ser çavê min bibora çekê feniya çekê ew çêbû ha belê. Ê deqa du kerem ke pêşin tu qewlê qewlê kofiya min sê sebeqe jê bi destûra te xwandin û tê dû re jî qewlê bahra ji me re sê sebeqa vê jî û tu pey re jî dikaribî ji kerema xwe tu silavê xwe û pîrozbahiya xwe ya ji bo temaşewan û guhdarê me bikî, em ê dû re te re dewam bikin ser çava kirin. Biya destûrî Xwedê, Xwedanê destûrê. Belê kerem ke şêxê min tu kerem ke qewlê kofiya kerem ke. Belê kerem ke. Dilê min bi kovana, pîrê bi nav Lubnana û pîrê Lubnan o giyan o Zeynab Sura Şêxalê Şemsa na ya. Vay pîrê mezgula. Kofiya te qewî ye lê cema dibûn welî ye û pîrê Lubnan we giyan we Zeynab Sura Şêxê Edî ya ya Way pîrê Murz Xulam. Kofiya te ev cî de lê cema dibûn mirî de û pîrê Lubnan we giyan we Zeynab Sura Sultan wêzî Way pîrê Mizgulam. Kofiya te mezin e lê cema dibûn momin e û pîrê Libnan we giyan we Zeynab Sura Melek. Şêx Huseyna. Way pîrê ez gulam. Kofiya tev nûrîna lê cema dibûn welîna zergwîna û pîrê Lubnan û Egiyan û Zeynab Surra Şemseddîn û Fexredîna. Ay pîrê ez gulam. Kofiya te bi hinara lê cema dibûn babzara û pîrê Libnan û Giyan û Zeynab Suraçê Şemsê te ta ya ya yara Ay pîrê ez gulam. Kofiya te tertîbe û mêr lê dir nesîbe. Pîrê Libnan û Giyan û Zeynab Sura Xidil Yasib xwe neqîba. Hay pîrê ez gulam. Tamam û rahmetullah. Qewlê behra ew jî behr û bihûr Nebî Eliyas jê girtîne. Ew jî heqa em dest pê bikin van herdu qewla. Kerem kirin. Destûrî Xwedê Xwedanê destûrê. Rojekê waz fikirîyo û dema bû heyirîyo. بحرك كور السايل شي بحرك هوي كورا سبحان اشتاملك غفورا اي طرفي بحري عالساحي اي دورا في بحرك هوي فانا سبحان اشتاملك رحمن طرفي بحري عالصحي أين تخيانا جي بحرك هوي خاصة يكورو بقياس والله ركنك وشار أساس جي بحرك مداد سبحان ملك السماء والله ما بشيخي خو خبر جي بحرك مضينا قنديلك نوراني تيسيت لبنا وچار جوج دچنا جي بحرك عميقة. Pakşê min lêgê şefîqa. Walla ji dûr înayna nêzîka. Am ji dûr înayna kinara. Mewştê nemaye guhdara û me bi şêxê xwe hawara em dikê min Xwedê temam û rehmet dayî bavê guhdara. Saet xweş Xwedê. Belê. Sidqa me xweş sikana û rêya me xweş erkana, merîfeta me xweş nîşana. Aşiqê terîqet im û rêberê heqîqet im, lew dibêjim dewlet im. Ji ola ez î safî bûm, esehê êzîdî bûm, xafila ez nenasî bûm. Wil xafilê dibê nasîna, wê tênema bi kerb û kîna. Belê her ew in dijminê min û dîna. Gelî bira, gelî hevalên hêja û qedirgiran, Godarê delal, bînerên berêz û hêja, ev dem û hemû demê te bi xêr û xweşî bin. Ez pir spasiya hest û helwêstê we dikim ê nasik. Roj zor spas ji bo berêz Doktor Kemal Tolan li ser vê derfetê û zehmetkêşanê dikim. Û ev cejna, cejna Xidilyas, cejna pîroz, li we û hazir û guhdara û bînera pîroz dikim û li hemû miletê me, li hemû cîhanê û li hemû xelkê cîhanê, bi taybet ê ku ev cejna sax dikin, salane û pîrozî dikin. Xwedê û Xidilyas xêr û xilmeta we qebûl bike, miraza we biket, dilê we xweş bike, siûda we qewî biket. We bi sitrî nişqeda û bela û dergehê xêrê bo we veket. Ya Rabbî ya Xwedê. Lê kerem ke Seydayê berêz. Xweş birêm sehet xweş Xwedê û Xudanê te xizmeta te qebûl bikin şêxê min gelek ji bo ji bo peyama te destûra te be jî çend gotina ji bo temaşevan û guhdarên me bibêjim bila temaşevan û guhdarên me li min biborin min îro cemedan daye serê xwe Ji ber xatira Xidilyas û Xidirnebî, em dibêjin Xidirîlyas, ji bo xatira vê cejnê min di heyeta xwe de heta vê gavê min cemedan nedabû serê xwe, lê ez jî serbilind im ku ez karibim bi vê sema xwe, bi vê dîtina xwe xizmetekê ji bo çanda û ola xwe bikim û ez hêvîdar im hûn ê li kêmasiya cemedana min jî nerênin. Ez cejna Xidilyas ya sibê li hemû oldar, feqîr, çilegir, xilmetkar û Kurdistaniyên ku roj yên Xidir û Îlyas girtine, ne êzdî tenê digirin, hemû kesên ku rojên Îlyas, Îlyas an jî Xidir, em bêjin Hizir girtine, wê rê û rismê îda wan çêbikin, çêkirine. Ez li hemî miriyên me yên temaşevan û guhdarên me yên ku ev cejna ji me re bi ked û emeka xwe parastine pîroz dikim. Gelî temaşevan û guhdarên çarpel medyayên yên rêzdar, mêvanê me birêz Şêx Xwedêda Xelev, şêxek ji malbata Şêxê Nasirdîn e, weke dîroknas, rewşenbîr, nivîskar, lêkolîner, xwediyê nasnameyeke rojnamevanî, serokê Senterê Rewşenbîrên Kurd ê Mûsilê, weke medyakar di gelek medya û televîzyonên kurdî û erebî de pêşkêşvanî kiriye. Her wisa şikir ji Xwedê re êzdînas e, hunermend e û pisporê hunera muzîka qewl û beyt û Payîzokê Êzidiyatiyê wekî we niha jî guhdarî kir, ew têye naskirin. Berê Şêx Xwedê da, eger kêmasiyek di nasandîna kesayetî, xebat û pêşiyên te de hebin, kerem ke tu min temam bike, bira. Tu ciwamêrî û her sax bî, her hebî û serkeftinê ji te re û bînera jî dixwazim. Na maşallah te. Tevrêz kir ewilî û talî em xizmetkarî miletê xwe ne û dê herîkariya me bike de em xizmeteke bijûn pêşkêşî miletê xwe bikeyin. Belê min gelek bi rastî buwarê rewşenbîrî de û buwarê rojnamevî de wekî dibêjin rojname nivîsê de non mijî nasname rojnamanivîsê cîhanê jî minî heye û bi rastî ez wek hesab ya baş ew e em qewl bêjîn wekî dî jî çendîn stranêt ê tarîxî û dînî jî me çêkirin min û berêz hevalê xwe delal Kovan Xan kî ew wekî şairekî bi nav û deng ji peyvêt wî ne, ji awazêt min û gotinêt min in. Min gelek heta bi rastî ser hemû helkeft û munasebat û îdêt me min çêkirine ew jî belê û no jî wekî sebeqekî qewlê me dibêjitin heke Heke te bi malê xwe kir tu nan tu nan dayî û heke te bi destê xwe kir tu sûr dayî û heke te bi zimanê xwe kir tu cewab dayî belê li ber padşayê xwe her tu tu wekî dibêjî pêşkêşkerî û her pêşkevî û her dê serkevî li ber padşayê xwe. Saet xweş birê, saeta xweş malî ava. Birê Şêx Berê kekê binî birêz em wextê me gelek wekî gotî zêde tune ji ber ku bernama me jî tije ye wekî dizanî bi gelek pirsê me hene. Em ê kurte kurt bi nêrînê xwe bi kurtasî bêjin ji kerema te. Ji ber ku te navê mamoste Kovan Xanikî anî ez jî li virê cejna wî pîroz dikim, cejna wî û hevalê wî Yê hemî karmendê me kovara MFL'ê ku xizmeta ola xwe û parastina mîletê xwe dikin, cejna teva pîroz dikim, destûra te be birê min Şêx Xem. Ez wisa dibêjim rêzdar Şêx Xem Şêx Xwedê de xilef ez bi xwe ne ilimdarekî êzdiyatiyê me lê dixwazim li gorî êzdînasîna xwe hewl bidim bidime wanê bidime xwanê ku bingeha Gelek kevneşopiya Xidir Elyas di wextê şaristaniya Êzdiyan li ser erdnîgariya Kurdistanê dest pê kiriye de peyda bûne. Lewma dixwazim hinek pirsan li ser van kevnariyên hebûn nav keramet, rê û rismên cejna Xidir Elyas ji cenabê te bikim. Hêvî dikim ku cenabê te bikaribe bersiva van pirsê ku ez ji te bikim zelal bike ka alim, zane, nivîskar, partî û rêxistinên ku Kurdistan dagir kirine, ewan çawa zanîn, zargotin, şêwe, serhatî, çîrok, bîr û baweriyên ku pêşiyên me êzdiya di nav bîrdanka xwe de parastine, ji xwe re birine, ew li gorî dîroka desthilatdarî û berjewendiya xwe ola xwe berovajî kirine û ji xwe re kirine mal. Mînak mesele bêjim di gelek ciyan wekî roja cejna evîndara jî ev cejna Xidir Îlyas têye pîrozkirin ji alê gelek kesa ve û reseniya wê jî ji xwe em ê pirs û bersivê xwe bidine xwanêkirin. Belê ji bo ku em biqeribin di vê bernameyê de hinek ji batinî, keramet, rê û rismên cejna Xidir Êlyas yên ku di nav baweriya êzdiyatiyê de hê jî resen hene şêxê min û wanan ku biyaniyan wan dagirkeran ê ku Kurdistan dagirkirine ji bo armancê xwe û berjewendiyê xwe desthilatdariya xwe birine guhastine. Mînak weke min gotî Cejna Xidir Elyas îro ji xwe re kirine roja xwedanên evînê û gelek kevneşopê me guhastine. Em ê van peyamê xwe yên li ser vê mijarê bi şêweyekî dilsozî ji xwendevanê xwe dixwazin, ji temaşevan û guhdarê xwe jî dixwazin ku ew jî silav û peyamê xwe ji me kêm nekin, ew jî rexne me rexne bikin eger rexnê we heliste serê me û heta ji me bê em ê rexne û silav û peyamê we jî. Bigihîne xwane, bigihîne mêvanê me yê rêzdar birêz Şêx Xwedêda û em ê bi xêra wî nake em ê vê bernama xwe têr û tije dagirin. Li cem birêz Şêxê min Şêx Xwedêda Xelef bi destûra te bes pirsa xwe yekemî bike. Tu dikarî ji zanîna xwe ji me re bibêjî ka wateya peyva neqîb çi ye? Ji ber ku peyva neqîb di sebeqa de derbas bû û bawer dikî ku êzdiyatî nebîtî heye? Kerem ke birê min. Belê doktor. Neqîb wekî dibêjit Xidil Yas wextê dibêjit em xwe neqîb e. Bi xwedavendekî zêndî tê naskirin û bi gelek qonaxa re derbas bû. Hincî kevn û dêrîn e. Wekî çawa navê êzdiyatî bi gelek nave hate ewkirin an Xwedê bi gelek nave re meselen derbas bûye. Lewma ev jî Xidil Yas gelekî kevn û dêrîn e. Kesatiyekî milyaket an tête nasin an wek wek xwedavendekî tê naskirin, xwedavendekî zêndî jî tê naskirin û bi gelek qonaxa re jî derbas bûye. Yek ji wan Neqîb û zêndî, Xidir Zênde. Li ba me wek Êzidî ew bi kesatiya wî jî wek tê li erdê tê naskirin Pîrê Libina. Pîrê Libina ew jî çawa milyaket êt ezmanî êt Xwedê ê li erdê heyne wekî êt Mem Nasirdîn û meselen Melek Şerfedîn, Melek Şêx Hisin, Melek Şemsidîn ev ne jî êk ji wan hosa ye. Bêje Xidir Neqîb ew Neqîb dereca dereceke dînî ye, dereceke leşkerî ye, dereceke rewşenbîrî ye, dereceke civakî ye. Gelek derece hemû çî dibêjinê hemû mijara de ev tişte merûf e yanî tê naskirin. Yê dînî Neqîb Ew jî dereceke sofî ye li be birêt me îslamê ew jî heyne bêjê neqîb hindek gehiştnê çawa xews xews an xeys ev ne ew jî dereceke sofî ye neqîb jî dereceke sofî li be me jî êzîdî dereceke erdê nav van pîra bêjinê neqîb ew dîn li gel tawsa şîxadiya digerêt. Êkî şûan pîra pîrê pîrhacala pîrê pîrhacala ew navê neqîbe ew jî li gel tawus ye. Gel tawus ye. Bi xwedavendekî zêndî jî tê naskirin û neqîb nam dibêjin neqeba erd û ezmanê re. Yani wek vekolîneke. Vekolînera. Yani digerêt. Gerîyoka vekolînera alime jî gelek sebeqa bo me ew diyar ketin ku Xidil Yasif însanekî alim e Xwedê Xwedê ilmekî daye wî û daye nîvek daye wî û êdî daye hemû dinyayê yanî gelek daye. Dest xweş spas dikim birê Xwedê da. Yanî li gorî ku min ji xwe te ji axaftinê we jî fam kirin dibe ku Elyas bi xwe navek ji navê îlahî be jî. Gelo peyva îlahî navek ji navê Xwedê ye wekî em zanin û ev peyva îlahî di nav dem û dewran de bûye Îlyas. Yanî gelo rast ev dîtina min rast e yan te jî wisa barim Min wisa jê fêm kir ku Êlyas bi xwe carna wekî milyaket, wekî xasekî, wekî babçakekî, wekî xwedawendekî yanî bi gelek rê û risma rismê wekî bi gelek nîşana tê naskirin. Baş e birê min li gorî cenabê te zanîna te meriv dikare meriv dikare bibêje Êlyas navê milyaketekî ye? Bi xwe jî navê milyaketekî ye an bi navê Xidir Elyas du kes in. Eva tu karî yanî ji kerema xwe Xidir Elyas du kes in an kesek in eger ew kes bin jî wekî te kerem kirî kesekî bi navê îlahî tê naskirin. Carna bi îlahî, carna jî bi xwedawendî û carna jî bi xas û babçekî. Bêguman gorî felsefe êzdiyatî de du kesatî ne, du kes in, Eylyas, Êlyas, û Xidir. Elyas her na na her navekî tu dibînî êl pêve an al pîroz e. Ji kevin de jî ev tişte ye. Yanî ji enzel de jî hosa berî 7000 sal ser demê belkî Somerî û Babilî û yanî evê Rafîdeynî em dibêjinê an Mîzobotamî. Heçî pê Ilyas bû, îca ew milyaket bû an îlah bû an xudavend. Îlah yanî xudavend. Êliya ez dê bêjime te. Yanî niho cuha dibêjinê dibêjine Ilyas Êliya. Êl êl. Her du ew şiksumbula wekî dibêjit ê zindî û xudavenda ye. Êlyas ha me jî me jî wek êzîdî belkî gelek xasiyet me jî xas û qelenderêt me ew jî êl pêve û al pêve meselen dê bêjime te pîr hacal hac al bual kemal esmaîl smaîl smaîl ew sma her smaîla min dibêjinî bes ew smaîla laliş al û ê û êl jî pêve ye şing al ew jî pêve ye yanî binêr gelek niho bi şaşî hinek wekî dibêjit bi şaşî şirove dikin yanî dibêj şingal şeng û ala laliş lal û hiş ev tişt nîne li dinyayê yanî kêm kirîne yanî qîmeta van ewe û pîrozî nedayne van êt pîroz û êt êt yanî laliş al al pêve ye yanî mezin e ewe pîr al me pîr alêt heyn me şêx alê hey me Elûbekir heyne me al al û êl pêve ye. Destûra te be gelek xwê û xidanê me wekî gotî xasê me babçekê me hene. Em ser Îlyas bisekinin yanî weke te kerem kirî em kesek ji me îro nikare bibêje ka kevnariya rojî û cejna Xidir Îlyas çawa û di kîjan wextî de dest pê kiriye. Meriv dikare mînakê tespît bike. Belê doktor ji ruxseta te êl jî ji kevin de Reb el Erbab yanî çî dibêjinê serokê serokê milyakete bû yanî li cem li cem Kenaniye û li cem Misriye û li cem ewe. Îja ev lewme yanî ez dibêjim Ilyas ve êl ev haya jî elameta xasa û alima elameta xudavenda ye. Belê rojî Destûra te Rojî û cejna belê kerem. Destûra te saet xweş destûr xwedê. Yanî tu rast dibêjî min wextê ku pirtûka xwe ya danasîna dîroka welatê Xaltan Zoroaxa Êzidî Xaltî berhev kir hinekî hingî ilimdarekî me yê Şengalî birêz Feqîr Elî Cido ez li virê cejna wan jî pîroz dikim ya wî Feqîr Cido tê me destê wanê ka savê bi ji wan re ne. Ewî ji min re got yanî ezdaniyên kevn gotine îlahî Adî heye. Îlahiyê Adî hebûye. Îlahiyê Adî melekê rojperestiyê bû. Wê gavê Îlahiyê Sîn wekî te jî kerem kirî bi navekî Melik Şîxsin, Îlahiyê Şems yê bi navê Melik Şêşems, Îlahiyê Adî jî bi navê Şîx Adî bûye. Gorî ez ji van gotinên Feqîr Elî Cido fêm dikim şêxê min, gava pêşiyê me ezdayiyan bawerî bi meznaya Xwedê û milyaketa û hêzê xwezayiyê bi navê wekî çawa te jî kerem kirî bila bi navê îlahî nas kirine. Ew ewan dûr e peyva îlahî de dîtina min e dewsa wî peyva îlahî de peyva Îlyas bikaranîne û tê gihîştine meznaya Xwedê milyaketekî ji milyaketekî qedîm e. Ez wisa tê gihîştim lema min dixwest wê gotinê têkeve navê lêborînê dixwazim. Vêca Şêxê min tu dikarî ji me re bêjî ka wekî me gotî rojî û cejna Xidir Îlyas li gorî hesabê salnama êzdiyatiyê. Ya ku weke hesabê şerqî tê nasîn di kîjan tarîxê de dest pê kirine û çima êzdî dibêjin Xidil Îlyas û Sal Xilas yan jî Xidil Elyas weke mizgîniya dawiya demsala zivistanê û destpêka biharê têye pîrozkirin? Kerem ke bê. Îd û rojên Xidilyas, ewilî Îda Xidilyas il salana il pênc pêncşema ewilî Şibatê ye bi hesabê şerqî û zanayî bi zayanî çî dibêjinê mîladî em dibêjin bite êsê. Ew jî xêr û bereket in û keyfûş e. Berî em bêne van çende em dê berê xwe denê sala êzdiya felsefa êzdiyatî de dibit ji çar werz tê pêk têtin. Ji çar werz. Du werz Du werz ew in yeksanîna wekhevî jî tê de ye. Du duyê dî guhirînin guhirînin. Bihar û bihar û paîz yeksanîna bayê nerm, seqayê xweş, xwezayî ke spehî û ciwan û qeşeng. Havîn û ew Ew guhrînin û zivistanê guhrînin. Her du êkî germ germe û êdî gelek sar e û zû. Ev îdêt me êt zivistanê hemû huzn û şîn em û hîvî û rice ji Xwedê dikeyn de dergehê xêrê ji me re veke. De ronahî bide li me û dinyayê. Em ji vê tengaviyê xilas bibin. Lewma em qurbanî didin. Yanî em heywana ser jê dikin, em dine qurbanî da da miraza me bi cî bîne. Il biharê bo te dirêj nakim, il biharê ewilî il 14 Şibatê ew zengile biharê lê der. Çawa bibîne şikil il Misrê berê berî belkî 2000 2000 sal Heta îro roj xelk wê li dora perestgeha Remsîs û hinek perestgehê dî pênc in berê xwe dene wan li 14 Şibatê roj ser raserê perestgehê disekinê. Hingî zanin îro hesab ke bêhna biharê ye. Zengila biharê ye. Baş e, wek mizgînî tê vê rojê de mizgînî ye ne wekî rojê dî ê zivistanê. Na, ev e keyf û xweşî em hatîn em gehiştine miraza xwe, cotyar gehiştiye miraza xwe, xilas kir şolê xwe, karê xwe, lewma dibêjin sal xilas. Ew jî ji dawiya çandinê û ev ev qelandok wek genim û ev heft tamê dixwarinê ew ê çê dikin ew jî genme nehke baqilke ev heft in. Ew jî xilas dibûn çandina xwe û tiştê xwe dawî tînitin ew dihilgirê bo bo mizgîniyê didetin, bo bo xêr û xweşiyê de pêşwaziya Xidilyas bi van tiştêt şirînî, eva şêranî wê wê belav diketin, ne wekî goştê ê zivistanê çinkû ji tirs û ji nexweşiya Xwedê beşer hîviyek û rica ji Xwedê diketin û ji vê tirsê xilas bitin. Bes îro Xidilyas ne ne wekî wan e. Keyf û xweşî û wek wefadarî wefadariya beşerî ji bo bo xudanê rojê bo xudanê xwezayiyê yanî hesab ke Xidilyas bi xweziya ve girêdaye. Belê. Lewma lewma îro bo me xweş kirî, bo me rê xweş kirî, dinya xweş kirî, bo me jiyanê xweş kirî. Vêja em gehiştine miraza xwe û em ji wê nexweşiyê xilas bûyîn. Bele. Dest xweş birim, saet xweş, spas dikim ji bo wê bersiva. Birêz Şêxê Şêx Xwedê da di nav êzdiyatiyê de kîjan îd bi navê Îlyas têne bi nav kirin te pirê hindik te gotin yanî girêdayî ne ji xwe wekî me gotî yanî ev îdên ku nîşanê wan li deverê Kurdistanê jî niha çi gora mezergeha dem hene ku mesele çima êzdî nikarin qub û hilêlan ji wan ji Îlyas û Xidir re çêkin yanî. Belê, Îda Ilyas û Îda Xidir ew jî wê îro subey û dûz be meselen em dibêjin bes ewilî Ilyas e çîngu bi emrê Xwedê ji Xidir mestir bû. Xidir da pêş yanî Xidir birayê xwe Ilyas da pêş. Pêşiya xwe. Xidir roja diya wekî taybet wextê rojiya jî hosaya rojê roja roja ewilî bo Liyas û roja duwê bo Xidir û ya dî jî terxan kiriya bo Mirazî yanî bo Mirad em dibêjinê a sê rojî ne. Ev tişte têna wekî me gotî têna girtin. Ji ber wek wefadarî, wek xweşî û wek hincî keyfa wan tê çunku geheştine miraza xwe û sebaret bo rojiya wan roja êkî ya Liyase û êdî bo Xidira û roja sêyê ya Mirada her du her du temamkerê êk û du ne yanî Xidir û Xidir Ilyas yanî dayîn bi hev re ne. Wekî çawa tu dibêjî şems û fexr, heyv û roj, yanî her hosa ne pêk ve ne dayîn. Şolê wan belê başqe ye. Şolê Ilyas li behr û bihûra ye, xewasê behra ye û karê Xidir li berriya û li çol û berriya ye û li erd û ezman e jî. Tê û çê û digerê. Her du digerên merkebekî dibêjinê nûranî yanî merkeb wek wek çi ye tu dibêjî meselen wek sefîneke ho sef em dibêjinê gerdûnî ye yanî çi erd û ezmana digerê wek agirî ye wek nûranî ye bêje ev êdî şik li binê behrê de şik tê û çê bes her nûr ele nûr e lewma dibêjin nûr ele nûr e. Ew ew ji me nêzîk e ney dûr e, belê ew alim e bi erd û ezman û behrê dikûr e. Ilim te belkî te nizanim te pirs kir an cihê wan ew cihê mezargehê wan pir in hemû wê belav in li çend deverên êzîdî lê bû ê berê. û niho û çend evê qewmê arî lê bû bawir bike ew cihê Xidilyas e. Gelek dera niho belkî Êzîdî ne lê ya ne wekî dibêjit ne cihê wê cihî wê çoyîn wê koçber bûyîn hat ew cihê wan hatiye dagirkirin wekî gotina te belê her ew in. Bigre bigre el ji Tirkiye, ji Sûriye, heta Sûriye, heta Îranê, heta Iraqê, çiyayê Kurdistanê tijî ne, ne hewceyê em bêjin îşaretê pê bidin. Li Çuarte, li Silêmaniyê çi dibêjinê nîşana nîşana Liyas heye. Welew dibêjinê Pîr Liyas her ew e. Li Mêrdînê li Mêrdînê ne dibêjin Siwarê Bozê Kela Mêrdînê ewa were were Iraqê mesela ewilî nîşana Xidir Yasin Lalişê di Lalişê de li be birka Nasirdîna ba birka Nasirdîna çima ew jî her du her du pêk ve bi tiştekî peşdar in çi bi karê Ezraîl û Cibraîl. Zanî. Lewma. Li ber Nasirdîn e. Îja ew jî gelek carna tên karê wan diyar dibit wek Ezraîl û Cibraîl û Nasirdîn jî bi xwe em dibêjîn li erdê kira emî Cibraîl û danê yekê ku qayîş e. No ez qayîşekî nademe wekî dibêjê pişta xwe ji ber Nasirdîn xudanê min e. Baş e Şêx em destera te be saet xweş em wekî me jê fam kirî me jî pirs kir yanî mesele ew e ji ber vê pîroziya wan ê ka ji ber vê îlahiyeta wan ê ka em bêjin vê xwedawendiya wan vê milyaketiya meznaya wan ê ka qub û hêlêl li ser nîşanê wan nayêne çêkirin ne wisa? Her milyaketekî, her xwedavendekî, her kesanekî zîndî wekî em dibêjin İlyas û Xidir wek Nasirdîn kêrnayê ji wan re qub û hilêl. Evet çê nabêjin. Kêrnayê ew qub û hilêl merqeda. Em dibêjinê merqed yanî em nabêjin qebir bes dibêjin merqeda. Kêrnayê çê nabitin gun heye. Çunku zindî ne. Nayê tu qebrekî bo mirovekî zindî çêkey. Lewme hemû nîşangehin, nîşangehin, mizargehin tu biçî. Bêje mizarê tu yî heke lalişê li wê derkê de ye, di hundir û perestgeha lalişê de û li dereke dî bêjinê stûna miraz e. Ew jî bi navê Pîr Pîr Libina ye. Û her wisa li Kersaf û Xoriza, li ba Edrê ye, li Sivnê ye, li ba Eşîqe ye, li ba Eşîqe û Behzanê. Her tu ko ve biçî dê bînî li çiyayê Kurdistanê. Saet xweş ev heyma li Elûdiyê, li wan dera bi navê Xidir an Pîr Xidir an Pîr Liyar. Hemû dijîne, birin. Saet xweş birêm, Xwedê xilmeta te qebûl bike. Ji xwe eva maq bû yanî bi gotinê te jî zelal bû ji ber ku hine ciya bi navê bi navê milyaketa qub ava kirine, hilêl danîne serê bi navê milyaketê me yî kibîr mesela me got bi Tawisî Melek be, Siltanê zî be, bi navê wanê ka wekî mesela vêka niha me îlahiyeta me meznaya milyaketbûna zindîbûna Îlyas em dibînin ku wekî te jî kerem kir ser navê wî qub nayên çêkirin. Ez hêvî dikim ev gotinên min î berî vêga bi dehê sala jî min gotiye kêr nayê ku êzdî wekî çawa te kerem kir kêr nayê êzdî li quba îlahiya deyne ser bi ser navê milyaketê me deyne ser ciyekî ji ber ku ew li her derê û li her wextê û her ciyî ye zindî ne. Sehet xweş birêm te ev gotina min jî serrast kir destê te maç dikim birêm. Şêxê min li gorî êzdînasîna cenabê te di êzdiyatiyê de Îlyas û Xidil li ezmanan bi kîjan nava têne naskirin wekî te kerem kirî em karin navekî ji wan re li ezmana te got Emîn Cibraîl, Cibraîl, Nasirdîn wekî ku te kerem kirî ser û keremetê wan te basa wan kir. Rihê wan neka li erda dikeve ber gelek xas û bab çekê me. Belê. Em heke bên û berî xwe bidenê alê karî ve, karê wan. Wê diyar dibê. Yanî gelek hest û helwîstê hosa çê bidin rûdan. Me gelek çîrok ew jî ser Xidir û Liyas me wê teyn. Îca belkî wextekî nizama ke dê deya min. Belê ewilî dê bêjin milyaket wextê em dibêjin Ezraîl, Cibraîl, Sifraîl, Şimqaîl, Dirdaîl, Ezafîl, Ezazîl her melekêt kibîr ew jî li ber hizreta melekê cilî destî de mifte û kilîl. Ev serok in. Belkî gelek ji me, gelek gelek kêm dizanin ev ne heft serok in, ne milyaketê ê sanayî adî. Belê her êk û her êk fewcekî an mesen grûpekî an wek hezarat milyaketî li pê re wê li pê. Her êk û karê wî heye eva ne wekî. Her milyaketê. Vêca ev ne wextê tu berê xwe dide kar û emelê Pîr Ilyas û Xidir wek milyaket, wek pîr, wek xwedavend milyaketin rast e. Bes bi navê navê xwe tên. Tişteke dî dê bêjme. Mestirîn milyaket li nav êzdiye piştî Tawsî Melek, Melek Salim e. Melek Salim li nav Ker'aniyê diyar bûbû û Seydayê Îbrahîm el Xelîl bû û be û kalê kalê Êzdî Nemîr bû. Êzdî Nemîr neviyekî ew ê. Lewma em dibêjin Şemsanî em ne ji ber Şêx Şems ez bi xwe wek Şêxekî Nasredîn e ez ne ji ber Şêx Şems dibêjine min wela ez Şemsanî me. Meselen an ez dê bêjim ez Şemsanî me. Na, ew Şemsaniya me ji Îbrahîm Xelîl û Melek Salim têtir. Bêje gelek melak wê hey. Melek Zeyn, Melek Zan. Baş e. Ev ne şik, ev melek ez nikarim bêjim te bes kar û emelê wan wek Ezraîl û Cibraîl in. Bo sebeb hîçtiyê ji mastır û seydayê dixwe. Û wekî dî jî pêk vene û zindî ne. Çawa berê xwe bidê her dê ew ew bin û êl pêveye jî ew jî wek Ilyas, Êlyas, ew jî êl Rebbil Erbaba, êl milyaketekî gelekî mezin e heker li ba hemû dewletê berê an şaristaniyetê berê ne. Baş e Şêxê saet xweş xizmet qebûl. Em vegerin cem Ilyas û Xidir. Ka em binêrin ji ba şêxên em guhdarî bikin Di kîjan di êzdiyatiyê de kîjan xwarin û vexwarin di roja Îda Elyas û Xidir de têne amadekirin, pêşkêşkirin? Bi vê ve girêdayî dikarî me re bibêjî ka wateya peyva bêxûn, peyva pêxûn an jî boxwîn çi ye? Belê. Xwarin wekî me gotî çungu keyf û xoşî ye. Lewme me şêranî çêkir û tiştê keskatî. Xwarina me ev çar roj e her keskatî ye. Ew helaltir e. Kêr nayê tu goştekî bixwî. Tu nayê serbirekî bikujî. Boçî ew serbirê tu dikujî me ev ne her du milyaket wê hatîne ser erdê Xwedê de bo rizqê van giyan were. Bo rizqê wan wê hatî bo nesîbê wan çawa tu dikujî êk ji wan kêr nayê. Û wekî bêjit tu gelek heram û gelek helal jî tê de heye. Ev ê xwarinê ê lazim em em wan xwarina tinê em ê bixoyn ev ê êt keskatî êt êt nebatî em dibêjin ê ne goştê giyan were. Yek ji wan em em heft tamêt xwarinê em berhev dikin. Genima, ceha, nehke, baqilke, garisa heftin dên dike em van îroke îroke helbet îro em qelînîn van hefta her êk cuda û wekî dî her her êk ji wan em hinek jê dibin cuda dikin paşî têkil dikin û nav genmî de em dikene pêxûn. Êdî diqelînin û dikene em dibêjin qelandok, qelatik, birêşik, zimanê Berzanê û Başikê dibêjinê birêşka yanî birêşik ew jî. Vêca ew jî wextê hinek ziman nav genmî danên û dibena aşî û dihêrin an an bi distarê dihêrin. Vêca dê dê radixên nav emanekî de û têlin hata subeyî înşallah ewna Xwedê bite xêr li hemû dinyayê û li me miletê me êzdî jî dê bite mêvanê her mirovekî êzdî. Ev ev felsefa êzdiyatî de Dê kabaniya malê dê hosa kar bînitin û dê danêt wekî dî jî hinek. Kuncî û tişta dê pê veket oget. Ew hîvya me ew e Xudanê vê hêvarê, Xudanê vê şevê Xidil Yas dê êt û dê mêvaniya vê malê ketin û dê wekî dibêje tiliyê dixwe nav wê xwarinê van pêxûna diketin da diyar bitin da sirr û bereket bigehte vê malê. Bêje ev paşî subê kabanî dê rabit dê xurxur ketin wekî dibêjit wekî giroverekî nav ewê jî vestirêtin doşaba wêja dibite xebîsa. Wêja pêxûn û gelek navê wan pêxûn e, xebîse ye, poxîn e, sivîk e, her êk her miletekî belkî tiştekî dibêjtê. Yanî Şingalê dibêjinê sivîk, Başîkê dibêjinê sewîq, welatê Şêx dibêjinê ez dibêjinê pêxûn, Şingalê û belkî xelkê Tirkî û wan dera êdî dibêjinê poxîn. Ya durust ya rast ew e poxîn e. Bi meneke gelek durust e û cihê xwe de ye. Berî hezaran sala ew jî hezarên sala hêşt wextê Babilî û Aşûrî hingî ew jî poxîn hebû. Po anku an yanî deve wate wê deve û xîn jiyana dergehê jiyana. Baş e eve dergehê jiyana ew jî van tişte çêdikirin şirînî hosa her ji vana. Ew jî ji hev tamêt xwarinê û wekî dî jî ji van şêraniya wê têkil dikirin. Cêşê wan wextê Babilî gotin eve nivîsiye ve jêderek heye yanî ji wê bo wê jêder û çavkanî hene. Wextê ku Babilî û Efrîqî lêk ketin û lêk dan û şer çêbû nav wan de, cindiyê wan hemû van pêxûna gotinê poxîn dibirin bi xwe re. Xirab nabin. Sê çar meha xirab nabin. Ew derê kûr û dûr wekî derê ê dûr ku vedikêşitin ev xwarina dirust e ji wan re ye. Çunku xirab nabin wê dixwarin û bi quwet in jî. Gelek bi quwet in. Digiran in jî. Vija wekî dî jî bo jiyan po yanî deve û xîn yanî jiyan e û şêrînî wisa. Vija porîn jî heye cuha digotinê porîn. Ew jî po her êk meneya ew jî derê jiyanê. Belê. Saet xweş birêm. Xwedê xizmeta qebûl bike Şêx. Em dîsa berdewam dikin em bibînin ka çîrokên ku mêr xort wekî te kerem kirî di roja cejnê de gelek çîrok li ser xorta, keça, bûkan, wêzdî weke li gotî li ser wextê Xidiryas û Xidir Elyas miraza dixwazin û wekî gotî ava heyetê heye di wir de çend gotina wisa bîne bîra bîrê xwe û kî û di me li welat jî digotin digo kî di roja îda Xidiryas û Xidirnebî de ne li mala xwe bî para wî tê tine bî dikerem kî ka birênî tu dikaribî çend manê vanêka ji me re bibêjî. Belê. Gorî felsefa me ya êzdiyatî de her qîzekê meselen an wekî lawkekî divê bigehte miraza xwe wextê vê cihêlî yanî emrê cihêliyê genciyê vêca ew î wekî îroka wekî îro qeyde be ew xwarinê heke bixwe xwarineke şor yanî bixoy de baş tênî bitin û binvit ser xem û xeyalê dixwe belkî belkî biçite malekî malek malê miletê xwe yanî û avekiş mala wan vexwe heke bitirarî heke denê wan şerpka wan vexwe heme gehişt. Eva wan zimanê wî ê kişwê malê, keçike kişwê malê dê bite rizqê wî û heke keçikek ew şik zelamek dê bite rizqê wî ji wê malkê belkî ji wê eşîrê ji wê bine malê kê tê ev tişt e ev li ba me heye. Vije wekî dî jî zarok îro helal e tu pirçawan biqusînî da ew jî zêde ket wekî dibêjit an wekî xêr û bereket kefte tê de. Gelek ji zarokê me hosa em belkî çekê hosa em jê vedikeyin ji pirçawan ji pora wan da bite xêr û bereket serê wan de û xêr û bereket pirçawan de ye jî. Belê saet xweş be. Şêxê dikarî ji me re bibêjî ka Xidir Elyas li goriya qewm û miletê dinê wekî çawa te vêka kerem kirî ew li her deverê li her ciya digerin û di nava gelek mileta de jî têne naskirin. Gelo çi cudetiyê me di navbêna wan de û navbêna me de heye? Dikarî çend mînaka ji me re kerema xwe bêjî? Belê berêz. Wekî ew jî di felsefa êzdiyatî de em bi çavekî mezin berê xwe didenê. Çavekî olî ewilî. Çavekî gelekî mezin berê xwe didenê. Pir biha giran e. Qedr û qîmeteke pir mezin e. Tiştekî dînî ye. Yanî wextê ev ev heramî û helalî û lazim cîbînî belkî em neçûnê hêşt yanî tu tirs tirs ji dilê te de ji xudanekî mezin wextê tu berê xwe dideyê wextê van sê roja tu jê re bigrî wek rojiye bigrî û qedr û qîmet ev e gelek e tevekî mezin tu berê xwe dideyê. Belê hinek wê belkî rê û rismê qeşeng û baş û xweşî xweş wê wê jê re ew ê çê dikin û pêşwaziya wî xêrê dikin û ew belê ne wekî me çavekî mezin çavekî dînî olî em dikin. Hinek belkî li Tirkiye û li Sûriye û li Azerbaycanê û li dora me heta Îranê û belkî li Hindê û li gelek dere. Nav jî navê wî jî her êk û navek wê wê meselen nav lê diketin. Wekî meselen Hindê belkî dibêjinê Xoce nizam çi dibêjinê. Xewaca Xewaca Xidir belkî Elewî bêjinê Xizir belkî ev hinek gelek behra bi tir dibêjinê Ilyas û Xidir ew bêjinê Ilyas Xidir êk e. Gelek tişta meselen dê hinek zaro ve girêdayê hinek hinek genca ve girêdayê tinê. Yani ew gencê tosa miraza xwe bigerê wê çê li ba avekî. Wê ji xwe re tişta dinivîsê ser qaxezekê wê berdete nav avê de. Hîviya wî ew e Ilyas harîkariya wî bike û miraza wî bi cî bîne û ew wereqa û qaxezke bigehte wî. An meselen li hewayê de digehte Xidirî û navê wî û navê hevala wî tê de ye da bigehte wî belkî miraza wî bi cî bîne. An nav agirekî hil dikin wê ser re tên û çin. Belê em hoseye ya me wextê diçine ser cihê xwe û şorî bixwin û paşî radibin heke dîtin li malekê li nav eşîrekê meselen avê vexwar êk wê malê êk ji wê eşîrê dê bite qisma wî de. Baş e Şêxê min ji xwe te kerem kir te got yanî ew tişta te me digot yanî wekî çawa te jî niha kerem kirî li gelek qewmiyet û miliyetê dijî Îlyas bi li gorî zimanê xwe û li gorî çanda xwe û li gorî urf û edetê xwe pîroz dikir. Me dixwest wê bibêjin yanî Xwedê Xwedayê me teva ye û li vê dekê Êlyas jî ketiye rola Xwedê Xwedawendiyê ku di navê îlahî de. Bi navê Xwedê digere, bi navê milyaket digere, li ba hemî kesî jî pîroz e, her wisa li ba me jî pîroz e. Ez spasiya birê xwe dikim, eger destûra te be, ez ê surprîzekê ez ê ji bo te jî çêkim, em bêjin yanî belkî belkî tu jî pê razî bibî. Haya te jê tune, haya te jê tune. Ez ê niha klîpekî deyn me serê, hêvîdar im klîpê me jî her ne li gorî cejna Îlyas Xidir hatibe amadekirin jî lê ji li gorî cumayê hatiye amadekirin ka em temaşe bikin, gudarî bikin bê şêxê me çawa hunermend e. Cemaya û cemaya keyf û xweşî û semaya Cemaya û cemaya keyf û xweşî û semaya Îde bab û kalêt me Îde bab û kalêt me Di nav ruh û dil de ye Di nav ruh û dil de ye. Payîza û pel werîne, payîza û xem revîne. Payîza û pel werîne, payîza û xem revîne. Her cemaya lalişê, her cemaya lalişê. Êzîdî lê civîne, êzîdî lê civîne. Hatin derwêş û dîndar, hatin qewal û bîndar. Hatin derwêş û dîndar, hatin qewal û bîndar. Kebanî û fuqrayê me, kebanî û fuqrayê me. Bixûr berdan çar kinar, bixûr berdan çar kinar. Dua beyta cindiya, got derwêş û şikestiya. Dua beyta cindiya, got derwêş û şikestiya. Beyta şêşems û şibab, beyta şêşems û şibab. Li dergeh û qapiya, li dergeh û qapiya. Parîkirin diyar e, berê şibakê siwar e. Parîkirin diyar e, berê şibakê siwar e. Gay li kujê helal bû, gay li kujê helal bû. Hilkirin çire û nar e, hilkirin çire û nar e. Mor mor وتوافق انتاير بني سومر وبابل واشور ومترايا ما أبججين كرنفاي كرنفاي جلسوا محفل وهردار مرطواب وقندار جلسوا محفل وهردار مرطواب وقندار بني سومر ومترا بني سومر ومترا ما أبججن كرنفاي ما أبججن كرنفاي جمايا وجمايا كيف خوشي وسمايا جمايا وجمايا كيف خوشي وسمايا عيد بابو كالتما عيد بابو كالتما تنبروح وتلدايا تنبروح وتلدايا جمايا جمايا كيف خوشي وسمايا جمايا وجمايا كيف خوشي وسمايا عيد بابو كالتما عيد بابو كالتما تنبروح وتلدايا تنبروح وتلدايا. بله شيخين بله خدمت قبول به خدا خیرت مدیت. صافية أنا تلفون. خدا خیرت و مدیت وان کسین کو آماده کاری ترک کرن اف کلیپا جماعی آماده کربون پرورده وانه که صحت وان خوش خیر مدیه وان جی قبول به ام چجنا وان جی پیروز کن و تماشاوان گدار نیجا ما قلت شيخ ما شيخ خديدا شيخ كي ناصر الدين و هنرمند او ناس جباب ناس ما تخواست بوی کلیپا ویجی باور بکن هیا ویجی تنبو لیمجی جباوی ناکه وکی کلیپا وی ناکه ما گتو ما گامه ویجی جرا تهنه دیاریا ججنا الیاس و خضر ام ججنا ویجاره کنه پیروز کش بو وی کد و خدمتا وی ناکه و زحمت وی ناکه. بله شیخم اگر اینجا ام بین سر برسه که او بکن داخوازه که بکن بلا درجه ما نها کرم کوان سلاو و کلا سلاو و پیام و رخنین حواله ما هبن شکرم خبر نسر اکرانه امه وانجی پیشکشی شیخ ما بکن بلگی پرجیته ده هبن لبه در که که ما عبدالله پولاد چبراتی دبیجه ایوال باش سلاو و ریز سرکفتنج بوی چاپل مدیای بله که چکی که بریم همه ولاتیەک چێبوو نزانم بەس دا ئشارەت بدەم ئەو البا ملەتێ دن من ئشارەت نەدا البا جوها بێژنێ ئۆرمی و ئێلیە ئۆرمی و ئێلیە بێژنە خدلیات البا فەڵا بێژنێ جەرجیس ئانجۆلیۆس البا ئاشووریە بێژنە خدلیاس خودانێ ئاوێ و زێدەبوونەیە چاوەکی دینی ئەو ژی بەرێ خۆت دەنێ و سۆمەری بەری 7000 ساڵ گوتنێ هەدەت و ئەدەت ئەو ژی خودانێ بارانێ و باهۆڤەیە و تاو و بارانە. بابلی گوتنێ مەردوخ و پا مەسترین خوداوەند الباوان مەردوخە خوداوەندێکی گەلەکی مازنە بچابێکی مەزن بەرێ خۆتدانێ گوتنێ ئەوە عیدە مەردۆخە هەر ئەو عیدە خدلیاتە. یعنی شکەڤندا. Xelk berê xwe didene vê cejnê û van kesatiya çavekî mezin gelek û her yek keltora wî teb'an her êk û keltor û rê û rismêt wî tiştêt wî ne serwextekî digotinê Neynewa xelkê Neynewa berî ew jî 3-4 hezar sal heta îro roj sê rojî ya jê re digirin dibêjinê Be'ûse, rojiyê Be'ûse ew jî bo kê ye? Bo Xidilyas e wextê Yonan Nebî Yonan xilas kir qurtal kir ava Mûsil. Gelek tişt yani wekî dibêjin her miletekî tiştekî dibêjin. El hindê gotinê Xewaca Xizir, Elewî dibêjinê Pîr Xidir. Em jî nav sebeqê me de bi navê Pîr Xidir gelek carne têtin. Vêca pîranî da bêjim jî dê hejî emajeya pîraniya Pîr Xidir yani ilahiya Xudavendiya lewma berê her mirovekî pêşkeftî nebû şêx teb'an berî şîxadî bêta deverê pîranî hebû pîranî û şemsanî mîr bûn pîr bûn her mirovek pêşkeftî rewşenbîr qewal qewlbêj şair edîb her tiştekî her mirovekî pêşkeftî ser digotinê pîr lewme digotin 90,000 pîranî heye 90,000 pîr heye ev tişt heye vêca ew pîraniya wî ew jî em sebeqêt me de derkevit alim e yani Xudê dibêjtê min ilmekî daya Pîr Xidir êdî min daya dinyayê hemû. Belê kerem ke. Saet xweş şêxê spas dikim ji bo te anî bîra xwe careke dinê te ew besma me dubare da saet xweş. Em ê niha kerem em ê niha selavê temaşevan û guhdarê me pirsê wan hebin em ê wan bixwînin dû re em ê dîsa bêne ba te şêxê. Kerem ke berjiya me bide. Belê kekê me Abdullah got me cejna we û gelê me pîroz be ser sera û ser çavan kekê Abdullah. Kekê me Çinar Osman dibê Xidir İlyas belê me jî got keko Xidir İlyas. Çinar Osman dîsa ez bawerim zivistan diqede û ber biharê ve diçe. Pirs dike ji xwe me bersiva vê pirsê da şêxê min newsa belê. Û Çinar kekê me Çinar Osman dibê li me li Sêwerekê ev cejna pîroz dikir yanê me li Sêwerekê pîroz dikir saeta we xweş niha jî hêvî dikim berdewam bikin. Kekê me Saleh Muhammed êvar baş serkeftinê dixwazin ser sera û ser çawa bira. Mamostê me Mehmet Selîm Uzun ser sera ser çawa kekê me dibê şima re quwet bi barim dimilî bidibêje. Güneyt Laloğlu gelek xweş bûye ewî biryaya we jiyana welatê dûr kiriye. Ewî biryaya we bêriya welatê dûr kiriye dizanim min baş nexwand. Ewî biriya wê jiyana welatê dûr kiriye. Saet xweş keko. Belê Mehmet dört yama saet xweş kekê me Mehmet serçavar hatî êvar ba silav û rêz ji tarajî keko. Xetîb Hûtî êvar baş silav û rêz ji bo te jî keko sesera serçavar hatî. Xetîb Hûtî serkeftin ji bo me û bo te jî keko saet xweş. Dîsa kekê me Mehmet dört yama saet xweş dengê te û awazê te sax be. Ev ji bo şêxê me ye saeta te xweş kekê Mehmet malî ava. Mehmet dört yama dibê cejna İlyas, İlyad û Xidir li gelê me Êzdî pîroz be. Em tevaya gelê xwe gelê Kurdistanê pîroz dikin saeta te jî xweş kirin. Belê ez bawerim li vê derkê peyamê me ev bûn xuyaye pirsek tê de hebû me ew pirsa jî ji xwe bersiv dabû. Birakeke me me bûre tuna Osman me bersiv dabû. Vêca şêxê em dikarin pirsa gerdinê bikin eger destûra te be. Me got yanî çima ew şêxê wekî gotî miletê dinê çima ew dikin. Me dixwest em bizanibin ka eger gotinê te niha gotinê te yên dawiyê mabin eger tiştek dîsa li ser singê te mabe min nikarîbû ji te pirs bikim daxwazeke te hebe peyveke tu ser ve zêde bikî hebe tu ji kerema xwe wê peyvê wê nêrîna xwe jî pêşkêş bikî û em ê êdî êdî têne dawiya bernama xwe em ê xatira ji temaşevan û guhdarê me bixwazin û eger tu jî dawî de dawiya bernamê de xatirê xwe bixwazin. Kerem kir. Belê izna we û izna bînere. Serçav. Me îşaret neda karê karê guneh û heramî ez bêjim. Ez bêjim. Guneh û heramî jî heye van roja de. Gorî felsefa êzdiyatî de hinek kar û tib'at digun hene li cem me. Herama erd bête kolan ew jî ji ber çê çunku ew reh û binyatê di wan keskatî di bin de û dar û bar û tişt û ya xozayîya kêr nayê tu xirab bikî meselan an tu bikolî ji ber wan reh û binyata ye. Belkî heram e an guneh e tu nê çiya nêçîrê ê pa nê Xidil Yas wê hatîne herdu bo nesîbê van wekî dibêj van heywanek giyanwere bidan û nesîbê wan û damiraza wan bigehne miraza xwe. Lewma em nêçîrê nakin kê nayê derkevîn. Ew jî êke dî ji ber ji ber çi? Ji ber baya wan. Ew in kêr nayê gunehe yanî ji ber heybeta wan, heybet û baya wan heker li mirovî bide bikevê lazim bimrê. Bes lewma em dibêjin kêr nayê tu derkevî û ew ê. Û tu kêr nayê jî mirov dûr bikeve û li dereke dî meselen şevî bibe yanî xêrî mala xwe îroke lazim li mala xwe de şevî be. Ew jî da bê nesîb nebê. Nesîb wextê tê mala min û sir û bereket danê til mala min de û rizqê wan bîne ez ne li mal im ê nade te min wekî dibêjin. Ez dê bê nesîb bim. Belkî heram e jî kuştina her an rijandina xûnê, kuştina giyanwere ew jî kêr nayê guneh e. Bes îro hemû şolê me û karê me bi keskatî ve, bi xozayî ve ye girêde. Belê dibêjit çî dinyayeke rengîn e ye tijî ye ji qewm û milet û mezheb û dîn e. Belê her miletekî zimanê xwe Xwedê dihebîne. Ji lewma me ev ser îna gelek milet berê xwe dene van kesatiya belê naveke dî her êk û navek lê kiriye ew jî wisa çi dinyayeke pirêza ye tijî ji qewm û milet û mezheb û hêza belê her miletekî bi zimanê xwe Xwedê diparêze. Li vê dinyayê gehiştina van pirsa û van bersiva em gehiştina dawiya xwe. Eger daxwazeke şêxê destûra te be ez jî daxwazeke dawî ji te bikim. Tê karî bi sewta xwe ji me re bêjî şerqê hate bi Şamê çend sebeqa hema wisa bi dengê xwe jî ji bo temaşevan û guhdarê me hêja dilê wan ji te re dixwaze tu jî kerema xwe hema bi sewta xwe bê saz û bê muzîk hema wê du sê sebeqe jî kerem bikî. Belê belê tiştekî Te ser dilê xwe zanîbû lema min got belkî. Xwe mijûl xwe me mijûl bike tişteke dî hata ez wê bibînim zehmet e wela. Baş e tu karibî eger tu nikaribî şêxê me ez ê deynime serê bira dilê te be ez ê deynim serê dengê te ji min re şandibû em ê wî gudarî bikin bo tu rehetsî jî nebî bila ew. Şerqê hatanî Şamê, ji Şamê hatanî Amê. Ji şerqê hatanî Şamê, ji Şamê hatanî Amê. Ava heyatê ji camê gehişt xulûd bi geryanê. Ava heyatê ji camê gehişt xulûd bi geryanê. Ax ji şerqê hatanî şamê, ji şamê hatanî amê. Ji şerqê hatanî şamê, ji şamê hatanî amê. Burq û birûs û şu'leya, li ba sor û bi xarqeya. Burq û birûs û şu'leya, li ba sor û bi xarqeya. Ew firîşte xidir bi xwe ya, li seqem û zivistanê. Ew firîşte xidir bi xwe ya, li seqem û zivistanê. Ji şerqê wetanî şamê, ji şamê hatanî amê. Ev heyatê ji camê, gehişt xilûd bi geryanê. Xidir liya sarê pîranî, sur û sibat qanûndanî. Xidir liya sarê pîranî, sur û sibat qanûndanî. Neviya xûn û qurbanî, hogirê befr û beranê. Neviya xûn û qurbanî, hogirê befr û beranê. Ji şerqê wetanî şamê, ji şamê hatanî amê. Ev heyatê ji camê, geşt xulûd bi geryanê. Belê, xilmet qebûl be. Min peyvek nizanim. Silav û rêz bo hevalêt me hek elewî wekî hemû bes bi taybet min namek heye ji wan re. Ew jî ew jî ji me ne, neviyêt me ne bila bizanin. Bêje êk ji wan de bêj me hemû Kurda jî heta Zerdeştî gelek dikevnin û dûr in, ne weye? Gelek dikevin û dêrîn in. Belê belê çawa em gehiştine yek û du û çawa em veqediyayîn bes bi tiştekî bi kurtî ez dê bêjim. Mîtanî Mîtanî ew jî dewleteke gelek mezin bû li gel Babilî û Somerî. Gel wan her dua bû. Vêca ew wextê şerê şerê Heyfî û Aşûriya kir, ew feqîrî şikest. Wextê şikest kî hate şûna wan û şûna yanî Mîtaniya? Dûna. Dasin Dasin û û Mêdî. Dasin û Mêdî. Heta hingî diyaneta Mîtanî ezdayî bû. Yanî wextê şerê wan dikir heçî dibû ji cêşê cindiyê Mîtanî digotinê digotinê ezdahî. Bêje eve jî me serûkanî heye wekî dibêjit me jêder hene. Bes wextê siqûta an hilweşandina Neynewa Mêdî Mêdî gehişte Exmîniya. Wextê gehişte Exmîniya hingî damezrandina diyaneta Zerdeştî li Hemedanê li Îranê ragihand û belav bû. Hingî dasinî ma ser diyaneta xwe û ma li wê derkê li Mûsil û Kurdistanê û heta Helewanê û çi dibêjinê Destûr destûr şêxem gelek gehiştina gelek dere bêje ew me û heta ew em bûne hemû êk bûyîn. Kurdistan hemû êk bûn diyaneta wan ezdahî heta Ebbasî hatin û Ebbasî dasinî şikandin li 842 hatine şikandin hingî her êk ji me çû ji derekê û her êk gehişte qewmekî û her gehişte ew jî tembûra me hêşt li ba wan e. Baş e saeta we xweş û simêlê me wan êk e. Belê de xizmeta te bikim. Me me tenê ne bes def û şibab gelek pîroz e li ba me. Sebeqekî me de sebeqê me de. Gelek behsa wê çendê diket ku gelek amûrên mozîkî ew pîroz in. Def û şibab û tembûr û axler û çeng û def û saz û saz û qudûm. Belê kerem ke. Saet xweş birê min em zanin me got dîroknasî jî ji kir gelek zanîn jî cem te heye lê mijarê me cude dibin wê wextê em mecbûr dibin bibirin em şekil dibirim gotina te te efû bike em lêborînê dixwazin em wekî gotî gotina dawiyê dîsa em têne gotina têne dawiyê ez dixwazim gotineke te ji bo Çarpel Medyayê karmendê Çarpel Medyayê temaşevanê Çarpel Medyayê hebe yê gotina xwe ya dawî tu xatirê xwe bixwazî û ez jê jî xatirê xwe bixwazim em ê îro bernama xwe bi gotina te jî wisa bi dawî bîn. Zor spasiya we dikem. Her sax bin, her hebin, serkeftinê bo we dixwazim, bo bînera hemû û Xwedê derê xêrê bo we veket, miraza we biket, Xidiliyaz derê xêrê bo we veket û miraza we biket û dilê we xweş biket, siûda we qewî biket, we bisitirîne ji qeda û bela û dergehê xêrê bo we veket. Em dikin Xwedê temam û rehmet dayê û bavê godara. Rama Xwedê li miriye te û dê bavê te û yê hazir û gudare be wekî te kerem kirî. Ez jî spasiya hemî temaşevan û gudarê me dikim ku me gudarî kirin, peyamê xwe ji me re şand, selavê xwe şandin û ca dubare dubare spas Şêxê bi te hatî bernama danasîna Êzdiyatiyê ya Çarpel Medya. Heta careke din ê bi xêr û em te bibînin dîsa di ekranê Çarpel Medyayê ez bêjime te û temaşevan û gudarê me teva Bimînin nav xêr û xweşiyê de, êvara we xweş be û cejna we pîroz be. Zênara zêna.